Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Dakeming da·alde me·chikrangni waloba saloba tengsi ong·ani gimin na·simangna aganatgen, mongsongbate me·asarangna aganatgen. Me·asarang uijabata me·chikrangni tengsiko waloba saloba, dake salo kusi ong·genchim ong·oba, jechi re·anggenchim ong·oba, an·ching nokona an·tamoba pringoba re·bajokon nakpri me·chikrang tengsin ong·a. Iani gimin anga aganatgen. Saoba me·asarangde ma·siengnaba donga, saobade ma·sikujaengnaba donga, uarangna anga da·o aganatgen. Dakeming angni video-ko a·bachengoni bon·aona video bon·eniming, angni video-ko share ka·e, like ka·e dakchakbo. Dakeming na·songni dakchakaniko anga nanga. Dakeming da·ode anga iani gimin aganatgen, me·chikrangara mai dakgipao tengsin ong·bata, mingsa indakpile problem me·chikrangni, ua an·tamangjokon jechi re·angoba nokona re·bapilode tengsin ong·aia, ua skon taningon tengsin ong·aia, uanon ra·baia, tengsine sokbaia. Je dake out-chi re·ange enjoy ka·genchim ong·oba, ripengska baksa rogenchim ong·oba, nokona pringo aro an·tamo re·bajokon chanchiani dongtelaia, tengsin dongtelaia, indiba me·chikrangde kam ka·gijagiparangde uijawa aro ma·sijawa, maming dakeba uako chanchijawa. Dakeming uarang, je me·chikrangan noko jamo kam ka·engachim uarangsa ma·sigen. Dakeming da·o anga aganatgenok, me·chikrangni tengsinra maina. Waloba saloba me·chikrangni tengsinra bi·jakna nakpile bi·jak song·na gita bilongin tengsin ong·bata me·chikrangde anga an·tangba tengsin ong·a indakpile, aroba bang·bata angni ripengskarangkoba indike bi·jak song·ani gimin waloba pringoba tengsin ong·a. Iarangko knaeming anga ia video-ko ra·baha da·alde. Darangba ia me·chikrangni tengsini gimin darangba video-ba tarikuja aro ra·baba ra·bakuja. Dakeming an·ching pringo chakatoba me·chikrangni maiko chanchigen. Maiko bi·jak song·gen, maikon song·genok. Me·su dongoba, je bostu dongoba, ia kattakode agansimaia aro chanchianiba sokaia. Dakeming iani gimin an·ching bilongin chanchina nanga, bi·jak song·on. Dakeming me·asarang me·chikni bi·jak jeko song·a, na·song jikni dini bi·jak song·arangko, nogipa abigiparangni bi·jak song·arangko jinabe aro bi·jak namjana inabe, bi·jak mingsako song·on me·chikrangni indakpile sko rim·e sko sal·dike. Ian me·chikrangni tengsinde, bi·jakni gimin tengsin pringoba an·tamoba jechi re·ange enjoy ka·genchim ong·oba nokona re·bajokode, uanan taning sakselpile chanchiming bi·jak song·genok dakeming me·asarangba da·ode me·chikrangni tengsin ong·aniko anga na·simangna aganatengjok. Da·ode uie ra·bo aro ma·sie ra·bo, mainanoba me·chik sakantian babilchini kamko ka·gipade tengsin ong·simaia aro tengsin dongaia, pringo chakateba an·ching ua bi·jak song·ani giminan tengsin mo, saoba me·chikrangde noko bi·jak mirang song·e nikja, uarangde maming dakeba ma·sija, indiba anga an·tangde chono ning·en bagan barioni kingking game cha·baa aro bagan bari da·ona kingking ua angni jakrangko nibo, angni jak mai obostan dongja aro jakrangan kam ka·tingtingani gonggripilaha. Angade indakpile kam ka·e cha·a aro kam ka·e cha·gipa ong·a aroba da·ona kingkingba bagan bari o·e cha·gipa ong·a. Angade indakpile bagan bari kam ka·tingtingan da·aloba video-rangkoba tarina man·gija dake dongenga. Indiba anga angni bagan bariko man·joko, anga video-koba regular upload ka·gen.